De Gedanke fir den Dag, haut mam Marco Wehles, Paschtouer an der Por Öewersauer Sankt Pirmin. Virun e puer Joer war ech eng Kier hei vir an der Eifel eng Kapell kucken. Eng Kapell déi eng eeler Koppel aus Dankbarkeet fir ee gutt an erfëlltent Leewe gebaut huet. D'Kapell steet op engem Feld dat der Famill gehéiert, matten an der Gewan. S'ass dem hellegen Nikolaus von Flüe geweit a gouf vum Schwäizer Architekt Peter Zumthor entworf. 2007 gouf se ageweit. Vill Leit pilgeren heihin fir dee Bau ze bestaunen. Wann der eng Kier Zäit huet an en Ausfluch wëllt maachen, mee da fuert dohinner a gitt d'Kapell kucken, et rentéiert sech. Ech selwer hat d'Chance schonn moies fréi op der Plaz ze sinn, wéi na keng Leit do waren, ausser dem Bauer dee komm ass fir d'Dier opzespären, an ech hätt esou gär e puer Wuert mam Mann geschwat, mee deen huet guer net reagéiert, en ass just e klengt Gebeet maache gaang an du gung erëm heem. An du souz ech do leng an der Kapell. Et ass schwéier ze beschreiwen, wat dee Raum mat engem mécht. Am Ufank kuckt een nach vill ronderëm fir d'Andréck an sech opzehuelen, bis een nëmmen nach do sëtzt a lauschtert. Et ass een wéi an enger anerer Welt. Wäit ewech ass de Kaméidi, wäit ewech ass den Alldag mat deene villen Aufgaben a Gedanken, déi een Dag fir Dag begleeden. Wäit ewech sinn d'Leit, déi eppes vun engem wëllen. A wéi ech erëm aus der däischterer Kapell raus an d'Sonn koum, huet eng ënner Freed an Dankbarkeet sech a mir breet gemaach. Et war einfach nëmme schéin. Dat sinn déi besonnig Momenter, déi d'Gebet eis schenke kann. Momenter, wou mer fir eng kuerz Zäit alles ronderëm vergeesse kënnen a wou mer einfach nëmme sinn. Sou ee Moment wënschen ech Eech haut am Laf vum Dag. Stille sammeln, schweigen, die Einsamkeit suchen, Zeiten der Stille einplanen, Orte der Ruhe aufsuchen. Stille sammeln als Schutzschild gegen den Lärm, der von allen Seiten gegen mich andrängt, gegen Wortegeplapper und Fernsehgeplapper, das meine Gedanken durchlöchert. Stille sammeln, ruhiger Kraftquell, aus dem ich schöpfe, in dem ich mich finde, durch den ich lebe. Amen.